Достар, осы видеоны соңына дейін көріңіздер. Маған комментария жазыңыздаршы, осындайларды не істейміз? Не болды қазір? Көріңіздер. Там зачем? Нам мусорку возьми. Нет, его возьмите. Положи здесь. Вот солдерги охватывают меня, солдерги барин. Да, да. Че, выйдите машину, этот, машина там сырым из мусора. Это же коробка же, поэтому. Ну, я понимаю, но джерги цукетто по-любому. Нельзя так. Солдерги барин, мусор достанется. Мінекей, дәл осылай заказ берді, мусорын салды. Сіздер байқаған болсаңыздар, мусоры түсіп кетті, оны алып та коробканы салды машинаға. Білмейм, үйінде қай жерінде тұрды ол мусор коробка. Сонымен алып шықты, салды. Мен нервім былай шықты да, қазір не айтуымды да білмейтім. Мынау нерв соншалықты, орысшам келмей қалды бар ғой. Не айтып атқанын білмей қойдым. Жақсылап айттым, сіз алып барып тастаңыз, мен артыңыздан барып алып кетейін десем, жүре берші деп қояды. Сондайлар бар ғой. Біраз сөз айтқым кеп тұр. Просто мына видеомды әке-шешем, бауырларым, туған-туысқандар көреді.